Mwampasanji Yehova pazabwino zomwe wakuchitirani. What have you done to God for all the goodness that he has bestowed upon you? Amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana, ndikufuna ndikulandireni madzulo abwino ano kwa ena anu masana kaya muli mu nthawi yotani koma ndikufuna ndikulandireni mu programu imene ya Hymns of Hope Malawi edition. Muli ndine Victor Kaula mkonzi komanso mulusi wa programu imene ya Hymns of Hope. Lero ndakubwereserani programu imene tifuna tiyankhe pafunso limene likunena kuti kodi mwampasanji Yehova pa zabwino zimene wakuchitirani. Tili ku mwezi womaliza wa chaka chino cha 2024, mwezi wa December. Kumayambiriro wa chakaku anthu tinali ndi maplan, ma resolutions osiyana-siyana a chaka chimenechi. Sindikudziwa kuti zinthu zanu zakhala zikuyenda motani. Komano pofika tsiku la lero tikuyenera kukhala nawo chifukwa chokwanira kumuyamika Yehova. Ndiye tikufunsa kuti mwampasanji, mwachitanji kuyamika chifukwa cha ukulu wake komanso chifukwa cha mphamvu yake. Ndiye mu programu imene tikufuna tiunike kuti kodi ifeyo tachitanji, ndipo tipasane maganizo kuna kuti kodi tingamuyamike Yehova bwanji pa ubwino wake umene ifeyo amatichitira. Monga timawerenga pa buku la Masalimo 116, pa Masalimo 116 verse 12 ndi 13 komanso 17 akunena kuti verse 12, what shall I render unto the Lord for his benefits towards me? Kodi ine ndizanchitiranji Yehova pa ubwino wonse umene yewu wandichitira. Verse 13, I will take the cup of salvation and call upon the name of the Lord. Ndizatenga chikho cha chipulumutso ndipo ndizayitanira pa dzina la Ambuye. Ndipo pa verse 17 akunena kuti I will offer thee the sacrifice of thanksgiving and I will call upon the name of the Lord. Akuti ndizapereka nsembe ya mayamiko ndipo ndizayitanira pa dzina la Yehova. Amayi ndi abambo, lero tinawo nthawi imene tikufuna timuyamike Yehova, timpembeze Yehova chifukwa cha ukulu wake ndi zabwino zimene watichitira. Ngati Yehova wakuchitirani zokoma mu chaka chino, chonde musachoke pamenepo, khalani pamenepo kuti tigawane programu imene. Tapangani share, tapangani subscribe, komanso ndipangani follow pa Facebook chifukwa mu programu imene tikufuna tilimbikisane komanso tisisimusane monga ife anthu amene tikukonzekera kubwera kwachiwiri kwa Yesu Khristu. Zikomo. Ndikulandireniso kachiwiri mu programu imene ya Hymns of Hope Malawi edition, mmene tikuyang'ana pamutu wokunena kuti tamuchitiranji Yehova pa zabwino zimene iyeyo watichitira. What have we done to God because of the blessings that he has bestowed upon us? What have we done? Tapanga chani feyo pamaso pa Yehova pa zabwino zimene iyeyo watichitira. Tikamawerenga mbuku iliro patulika pa Masalimo 107 verse 1 akunena kuti oh, give thanks to the Lord for he is good, for his mercy endures forever. Akuti timpase matamando Ambuye chifukwa iye ndi wabwino komanso akuti chisomo chake chimakhala muyaya. Mugawo ili loyamba tikufuna tione recognizing God's goodness, kuvomereza ubwino wake wa Mulungu wakumwamba. Monga ife tikuona kunena kuti tingamchitirenji Yehova pa zabwino zimene ifeyo watichitira. Ndiye ndikufuna tione kunena kuti pamene ife tikulandira zabwino pamaso pa Yehova, tsiku lina lililonse tikuyenera kumazindikira komanso kumavomereza kunena kuti Mulungu wakumwamba amatidalisa ngakhale muzochepa ngakhale zazikulu zimene ifeyo timalandira. Nthawi zambiri anthu fe sitimawerengera pali nyimbo ichapena kuti no, count your blessings
one by one and see how good the Lord has been to you. Ife tikazayamba kuwerenga ubwino wake wa Yehova tizaona kuti the Lord has been so good to us and we don't even deserve that goodness, but he does that because he loves us. Mulungu amatichitira zabwinozo chifukwa iyeyo amatikonda. Ndiye ifeyo monga ngati Akhristu tinayeneranso kumakhala ndi nthawi sometimes just kungokhala pansi and reflect upon God's goodness. Kungoona ndikungotambasula nkuona ukulu wa Yehova. Tikazaona ukulu wa Yehova tizakhala nawo chifukwa choyamikira Yehova. Kodi ifeyo pasiku lililonse tingamuyamike bwanji Yehova? Pali njira zingapo zimene tingamuyamikire. Yoyambirira ndionera kuti tsiku lililonse tikuyenera kumayamba ndi chiyamiko, kumapemphera, komanso kulemba zimene Mulungu zabwino watichitira. Komanso chachiwiri ngakhale ukhala ndi buku, we must journalize the goodness of the Lord by writing even in the book zinthu zimene ifeyo Mulungu watichitira kapena madaliso amene taona mu tsiku limenero. Komanso chachitatu, we can go out and share the testimonies, kupanga umboni pa zabwino zimene Mulungu watichitira, anthu ena kuwauza za ubwino wa Yesu Khristu. Amayi ndi abambo, izi ndi zinthu zina zimene ifeyo tingathe kumuyamika. Funso langa ndiona kuti kodi Ambuye wakuchitirani chani? Ena ife ambere tili kumvesera program imene chaka chimenechi mwina takhoza mayeso chimenecho ndi chifukwa. Ena ife takwatira, ena ife takwatiwa. Ngati iliyo mwakwatiwa, mwakhoza mayeso, mwakhala ndi banja, kapena mwakhala ndi mwana, kapena iniyo zinthu zina zikuyendera kandi business yanu, talemba mu comment section kuti zikomo Ambuye chifukwa cha madaliso. Koma funso ndiona kuti mwamuchitiranji pa zabwino zimene iyeyo wakuchitirani. Tatiye timvere nyimbo zitatu. Nyimbo yoyambirira tikunena kuti zikomo Yesu, imene akutiimbira gulu la Kulilongwe Midnight Cry ku area 18, akuti zikomo Yesu pondiwombola. Zikomo Yesu, tiyenera kumuthokoza Yehova pa zabwino zimene amatichitira. Yachiwiri imene akutiimbira ndi A Revival and Formation, akuti yamikani Yehova, timuyamike. Yachitatu Mai Florence Maseya akunena kuti pemphero langa ifeyo timpembeze Yehova, kumuyamika pa zabwino zimene amatichitira. Tatiye timvere nyimbo zitatu zimenezi. Zikomo Yesu pondiwombola, zikomo Yesu pondiwombola, pondiye Yesu, wenzilanga Yesu,
Yamikani Yehova, itanapa jina lake, ukisani mamitundu ya tuzojitaiye. Mwimbireni zomlemekezaye, fotokozerani za ubwino wake. Mwimbireni zomlemekezaye, fotokozerani za ubwino wake. Muzitamandire ndizi nalakelo yera, mitima yawo yaiwo ofusira dzina lake. Mwimbireni zomlemekezaye, fotokozerani za ubwino wake. Mwimbireni zomlemekezaye, fotokozerani za ubwino wake. Funani tu Yehova, ndikufuna mphamvu yake. Mwachikondi chakecho zalandira moyo wanu. Mwimbireni zomlemekezaye, fotokozerani za ubwino wake. Mwimbireni zomlemekezaye, fotokozerani za ubwino wake. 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 Wachikondi, wachifundo ndiwosunga mabangano. Tasochera, tapanduka, sitinatsate ziweruzo mauanu. Nkopezatu zamanyasi, lelo zikugwa pamasobanu kupembedza. Ambuye mverani pemphero latuli, uye onani tavomereza kulephera.
chifukwa cha chifundo chanu chosatha. Vomereza kulephera kwathu, khululukani tipulumutseni Mbuye, kuti adani ndi mitunduyo aope dzina lanu. Ambuye mverani pemphero lathu, onani tavomereza kulephera kwathu, khululukani tipulumutseni Mbuye, kuti adani ndi mitunduyo aope dzina lanu. Gawo lachiwiri limene tikufuna tione mu programu imeneyi kuti tamuchitiranji Yehova pa zabwino zimene iyeyo amatichitira. Tikufuna tione kunena kuti Mulungu wathu wakumwamba. Mfundo ya number 2, we have to respond with worship. Responding with worship. Ifeyo kuvomereza popyolera mukumumpembeza, monga tikuona pa Masalimu 150 verse 6 akuti, let everything that has breath praise the Lord. Praise the Lord. Akuti chilichonse chimene chili ndi mpweya chiyamike Yehova. Mumuyamike Yehova. Amayi abambo mukangozuka ndikuzapuma, kupumira mkati, kupumira pakunja. When you inhale and exhale, you have enough reason to praise God. Kodi sinu lero mukupuma, mungakhale mwina mukuvutika apa ndi apa, koma chifukwa kuti mukukwanisa kupuma, umenewo ndi uthenga wapadera kuna kuti you got to praise. You gotta praise God for what He is doing for you. Mukumwenera kumuyamika Yehova. We need to praise God because He has given us life that we don't even deserve. Many of us as tinafika pachapona kuti tinakatha kufa chaka chimenechi. Ndiyeno ife tikwena kuona kuna kuti tiyenera tidziwe kuti pamene ife tikupembeza, we must understand that worship is a response to God's goodness. Kumpembeza Yehova kumakhala kuyankha kunena kuti no Mulungu wathu ndi Mulungu wabwino, komanso kufunikira kwake kwa chipembedzo pa moyo wathu wauzimu. Ifeyo monga timadya siku lililonse timafunikanso kumpembeza Yehova, zimenezo zimalimbikitsa moyo wathu wauzimu. Komanso ifeyo pamene tikupembeza, worship can be both corporate and personal. Kupembeza kungathe kukhala kwa pagulu komanso ngakhale kwa ife tokha. Ndifake timapita ku church m'magulu osiyanasiyana mmene muja timathandizana kulimbikitsana pa moyo wathu wauzimu. Iyi ndi mbali imodzi yonesa ubwino wake wa Yehova. Zazing'ono zimene tingachite kumuyamikira Yehova Mulungu wakumwamba. Tatiye timvere nyimbo ziwiri. Nyimbo yoyambirira akunena kuti ndimva nyimbo imene akutiimbira ndi Sochi Dorcas Choir. Sochi SDA Dorcas Choir akunena kuti ndimva nyimbo. Komanso yachiwiri akunena kuti Mulungu anandipasa nyimbo yoimbidwa ndi Namirango SDA Choir. Akunena kuti anandipasa ineyo nyimbo. Mulungu wakumwamba, He gave us a song of praise, a song that we can magnify the name of God. Isn't it beautiful? God gives us a song every day. When you see the sunshine,
When you wake up and exhale and inhale, you've got a song to praise God for. Ife tinayo nyimbo pamene tadzuka, amayi ndi abambo, tatiye timvere nyimbo ziwiri zimenezi. Nimva nyimbo yokomayo, ndilephera kubwereza, ndikulupira nzayimba, Mulungu akadzalola. Tikulina lokomalo, ndidzaimba kumwambako, ndidzaimba ndi angelo pamapazi a Yesuyo. Ulendo wanga ukatha, ndidzapita kumwambako, ndidzapyola mayesowo, ndidzaona mpulumutsi. Tikulina lokomalo, ndidzaimba kumwambako, ndidzaimba ndi angelo pamapazi a Yesuyo. Ndidikira kufikira zitseko zitatseguka, ngakhale tsiku lichedwe, mawa wina ndidzapuma. Tikulina lokomalo, ndidzaimba kumwambako, ndidzaimba ndi angelo pamapazi a Yesuyo. Likadzafika tsikulo, njira sindidzayidziwa, Mulungu dzagwira dzanja, natsogolera kwathuko. Tikulina lokomalo, ndidzaimba kumwambako, ndidzaimba ndi angelo pamapazi a Yesuyo. Tikulina lokomalo, ndidzaimba kumwambako, ndidzaimba ndi angelo pamapazi a Yesuyo. Tikulina lokomalo, ndidzaimba kumwambako, ndidzaimba ndi angelo pamapazi a Yesuyo. Mulungu anandipatsa nyimbo ya bwino, dziko silina mphepo za kukoma kwake, nyimbo yokamba za chipulumutso chathu, chomwe chimapezeka mwa Yesu yekhayo. Chimwemwe chakachikristo sefukira, nyimbo yokomayo, haleluya mbiri, mtima ngapalina lele, amene amtaha suri, haleluya, haleluya, nyimbo iliyokamba zogonjesa chimo, chipulumutso chathu ndi chimwemwe chake, chinayamba pamene Ambuye Yesuyo anadzipereka nsembe yake za mwazi. Chimwemwe chakachikristo sefukira, nyimbo yokomayo, haleluya mbiri, mtima ngapalina lele, amene amtaha suri, haleluya, haleluya,
kuthandiza padzikoli. Ine ndinakopeka ndi ntano ya Yesu, sindingasunjikeso ndi nyimbo za dziko. Haleluya ndi nyimbo yomveka mtimanga. Chimwemwe chiwiso sasatukira nyimbo ya haleluya ndi mtimanga. Palidalele amene antasuli. Haleluya, haleluya yapulumutsidwa. Moyo uno ukatha sindingaimbenso, tidzasangalalani, tidzapulumuka, tidzakaimba nyimbo ndi angelo uko, pamodzi ndi Ambuye nthawi zamuyaya. Pamene tikufika ku gawo lachitatu mu Hymns of Hope Malawi edition, amayi ndi abambo ngati mwangotijoyina kumene, mutu wathu walo tikunena kuti what have you done to God for the goodness he has bestowed upon us? Ife tamuchitira chani? Tampangiranji Yehova pa zabwino zimene ifeyo watichitira? Mulungu wakumwamba amatichitira zabwino zonse. Ndiye mugawo ili lachitatu tikufuna tione kunena kuti saving others. Ife Mulungu akutilimbikitsa kunena kuti chinthu china chimene tingachite kumuchitira pa ubwino wake ndiko kutumikira anthu ena. Monga tikuwerenga pa 1 Petro chapter 4 verse 10, 1 Peter chapter 4 verse 10 akunena kuti as each one has received a gift, minister it to one another as a good stewards of the manifold grace of God. Akuti monga ife talandira mphaso titumikirane wina ndi nzake monga adindo achisomo cha Yehova. Inu ndine tidapasidwa madaliso, tidapasidwa matalenti, tidapasidwa zinthu zosiyanasiyana zimenezo akuti timulemekeze nazo Yehova, tikawatumikira anthu ena. Kodi mumayimba? Go and sing. Mukayimbe nyimbo. Kapitireni ena ali mchipatala, kapitireni ena ali ofoka, ena ndi okalamba sangathe ngakhale kuyenda. Pitani mukawathandize, mukawamangire nyumba, mukawapase zosowa zawo. Ndiyeno kufunika kunena kuti ife timvesese kuti kutumikirana wina ndi nzake, when you are saving others, you honor God. Mulemekeza Yehova. Komanso ife tikamatumikira, we recognize the blessings that we can pass to others through our actions. Ife timapereka madaliso amene kwa ena. Komanso chachitatu njoona kuti the transformation power of selfless service in our community. Ife pamene tikutumikira kuwathandiza anthu zimasonyeza kunena kuti ifeyo tazipereka monga Yesu Kristo anazipereka, kusiya ulemerero kumwamba nabwera pa dziko lapansi. Sikuti kapena tikamatumikira anthu ena timakhala kuti tilibe zochita. Ayi, anthu ena amaganiza ngati kuti ayi, I'm so busy, but you can never be busy for God. God has given us a call that we must be ministers. We must be his witnesses. Tikuyenera kuvomera kupita kutuluka kukatumikira. Tatiyeni timvere nyimbo ziwiri. Nyimbo yoyambirira kunena kuti ndilibe bwenzi lina. Ndilibe bwenzi lina pa dziko lapansi, bwenzi lokha ndili nalo ndiye Yesu. Imene akutiimbira ndi Hope for Salvation. Bwenzi lathu ndiye Yesu. Hope for Salvation singers uko kuchokera ku Nkhatabe Central SDA Church, amene wali ndi playlist yawo yodzaza kwambiri pa YouTube channel yanga. Mukafuna ndithu apezeni pamenepo. Komano akutipase nyimbo akuti ndilibe bwenzi lina. Bwenzi limene ndili nalo ndi Yesu Kristo. Ndipo yachiwiri akutiimbira ndi gulu lochoka kuchiwandira SDA Church Blantyre yakuti ino ndiyo nthawi yabwino. Amene akuimba ndi Hopers of God. Hopers of God. Gulu linanso lapadera limene lili nyimbo zawo zambiri pa channel yanga, zimenenso ali ndi playlist yawo
ngati mufuna kumvera nyimbo zawo tatiyeni timvere nyimbo zimene zikutilimbira kuna kuti inoyo ndiye nthawi yabwino. This is the best time when God has given us abundant health, when God has given us energy, when God has given us an ability. Ifeyo ndipoyenera kuti tikamutumikire amayi ndi abambo. There will come a time imene sitizakhala ndi mphamvu ayi, mwina tizakhala kuti tadwala kapena takalamba, komano pamene patikutha kuwetha kuyenda kuyankhula ngakhale kuimba. Let us go and minister for God. Tiyeni timvere nyimbo ziwiri zimenezi. Ndilibe bwenzi lina lomwe ndingathawireko loposa inu Mbuye Yesu wanga, pamavuto pantendele ndiza kwa inu, popeza ndiziwa ndinu mpulumutsi. Ndilibe bwenzi lina lomwe ndingathawireko loposa inu Mbuye Yesu wanga, pamavuto pantendele ndiza kwa inu, popeza ndiziwa ndinu mpulumutsi. Munditandize, mundigwire zanja, mukandisiyandekane ndisochela. Munditandize, mundigwire zanja, mukandisiyandekane ndisochela. Bale usalile kamba kavuto lako limene wakumana nalo. Alipo Mbuye gwada pasinu pempele kwa Mbuyeyo, ndipo za kutandiza pavuto lako. Bale usalile kamba kavuto lako limene wakumana nalo. Alipo Mbuye gwada pasinu pempele kwa Mbuyeyo, ndipo za kutandiza pavuto lako. Munditandize, mundigwire zanja, mukandisiyandekane ndisochela. Munditandize, mundigwire zanja, mukandisiyandekane ndisochela. Munditandize, mundigwire zanja, mukandisiyandekane ndisochela. Mukandisiyandekane ndisochela. Mukandisiyandekane ndisochela. Mukandisiyandekane ndisochela. Ino ndi nthawi yabwino yotembenuka mtima. Ino ndi nthawi yabwino yomlandira Yesuyo, na atile lo ayiko matilapa mawa. Osadziwa kuti mawa zakala kufa, na atile lo ayiko matilapa mawa. Osadziwa kuti mawa zakala kufa. Ino ndi nthawi yabwino yomlandira Yesuyo. Mene Yesu aita
osadziwa kuti mawa adzakhala akufa ena ati lelo aiko matilapa mawa osadziwa kuti mawa adzakhala akufa ino ndi nthawi yabwino yomlandira Yesuyo. Monga ndinafotokoza kuti pali zigawo zinayi. Chigawo chomaliza chimene chachinayi tikunena kuti living out our faith. Apapa zikusonyeza kunena kuti ifeyo monga anthu amene tili achikhulupiriro tikuyenera tizikhala zimene timakhulupirira. Akhristu ambiri masiku ano timayankhula zina koma timachita zina. Ndiye tikuyenera ifeyo kuti timubwezere Yehova pa zabwino zimene akutichitira. Monga mutu wa programu tikunena kuti kodi mwampangiranji kapena mwampangiranji Yehova pa zabwino zimene ifeyo watichitira. Tamuchitiranji. China chabwino chimene ifeyo tingachite is living out our faith. Anthu aone Yesu, monga pali nyimbo chakuti ndionese Yesu moyo wanga. Anthu pamene ifeyo tili kunja tikuyimba kana tikuthandiza, anthu amamuona Yesu kupyolera mwa ifeyo. Ndiyeno monga anthu amene tikufuna tikaonesere pa Ephesians chapter 2 verse 10 na Efeso 2 verse 10 akunena kuti for we are his workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand that we should walk in them. Akuti ife ndi chipango cha Yehova amene tinapangidwa ndi Yesu Kristu ku ntchito yake kuti ifeyo tikakhale anthu amene tikaonesere ntchito zake, ifeyo tikayende m'mapazi ake. Yesu Kristu, kodi inu ndinu mukudziwa kunena kuti Yesu adatipanga ifeyo we are imago Dei. Tinapangidwa mu chipango cha Yesu Kristu. We were created in the image of God. We are a true reflection of Jesus Christ. We are Christ extension. Ife pamene tili pa dziko lapansi monga extension imatenga moto kuchokera ku power supply kupitisa kumene ukufunika, ife tikupala moto kumwamba kwa Yesu Kristu. Pamene tikuwauza anthu za Yesu Kristu tikuwapanga connect ndi Yesu Kristu kuti nawonso akhale rich. Judgment will be based on how we treated those people that Christ identified himself when he came here on earth. He never identified himself with powerful people. Sindikunena kuti chipulumutso si cha anthu amphamvu ya, koma Yesu adabwera kunena kuti akapereke mphamvu kwawo amene ali osowa kapena amene ali ovutika. Ndiye ifeyo ngati Akhristu tili pamenepo angakhale sa anthu olemera amakhala osowa ku moyo wawo wauzimu, tiye tikawafikire tikawalimbikise. Imeneyo ndiye ntchito yathu. Kodi tingapange bwanji? Ife tikuyenera kunena kuti siku lina lililonse tizipanga chisankho kunena kuti kodi leroli ndingathe kukhala kumutumikira Yehova mu njira yotani. You know, most of the times we as Christians, we don't even plan, but we know kunena kuti ngati we Christian umayenera kudziwa kuti kodi leroli ndingapange motani. Sometimes you need to sit down and plan your life. Plan your actions kuti ine ndikufuna titere. Komanso engage in daily prayers asking for guidance on how you can serve others. Kumapemphera kuti Ambuye lero ndadzuka ndikufuna mutithandize ndingachite bwanji kuti ndikatumikira anthu ena. Pa nthawi zina timakhala ndi opportunity, but the devil blinds us that we cannot see the opportunities for us to minister. Kuti ife titumikire, koma ife tikamapemphera Mulungu amatitsegula maso. Monga pali nyimbo ija kuti Ambuye nditseguleni maso, Ambuye nditseguleni maso kuti ndione. Chotero ndipofunika kunena kuti ife tikamutumikire Yehova. Tatiye ndimvere nyimbo ziwiri. Nyimbo yoyambirira kunena kuti wonderful voices, akuti wonderful voices amene wandigula mawu amene ali ku UK akunena kuti mawu odabwisa kapena kuti mawu amtengo wapatali. Imenenso idayenera kukhala theme ya ifeyo kunena kuti Mulungu watipasa mawu odabwisa, watipasa ntchito zodabwisa, watipasa ministry odabwisa. Tikuyenera kuzipereka kuti pamene tikutuluka kunjako tikawalise Yesu Kristu. Komanso yachiwiri akutimbira ndi a must farm.
awawa ndi anyamata ku university Future Adventist men akunena kuti powatangata anthu ena ifeyo timawapasa chimwemwe, ifeyo timawalimbikisa, komanso ifenso timakhala nacho chimwemwe chifukwa kunena kuti to see someone who was a sinner accepting Jesus, it does not only give gladness to God, koma ifenso tikamapanga witness zimenezo zimatipasa chimwemwe komanso kutilimbikisa pa moyo wathu wa Chikhristu. Ndifaka amanena kuti ngakhale utakhala ndi ndalama zotani, ngakhale utakhala ndi chuma chotani, ndikumatumiza anthu kuti akalalikire, koma sizizafanana ndi iweyo kutenga nawo mbali mukatumikira, ndikuona iweyo effort yako ikubweretsa difference in someone's life. Chimenecho ndi chinthu cha mtengo wapatali. Tatiye timvere nyimbo ziwiri zimenezi. We've been called to preach His holy word to all the nations. The message of His power, His grace, His judgment to the world. Our voice to ascend to the highest of the mountains, descend to the lowest vale, we sing the songs of men. Wonderful voices, preaching God's love. Wonderful voices, praising the Lord of hosts. Wonderful voices, preaching God's love. Wonderful voices, praising the Lord of hosts. Feed God and give Him glory. The judgment has come. Worship Him who made heaven, the earth, the sea, the water springs. For land is Babylon, nations have drunk the wine of her immorality. Be wise, keep God's command. Wonderful voices, preaching God's love. Wonderful voices, praising the Lord of hosts. Wonderful voices, preaching God's love. Wonderful voices, praising the Lord of hosts. Jesus for us is interceding, High Priest is interceding, probation will end. Repent your sins today, my friends. Be wise, keep God's command. Wonderful voices, preaching God's love. Wonderful
praises dwelling on His rock. We are lifting Him on high, giving Him all the glory. Yes, praising the Lord of hosts. We are singing of His grace, of His kindness and goodness. So we are happy, steadily singing praises dwelling on His rock. We are lifting Him on high, giving Him all the glory. Yes, praising the Lord of hosts. We are singing of His grace, of His kindness and goodness. So we are happy, steadily singing praises dwelling on His rock. We are lifting Him on high, giving Him all the glory. Yes, praising. Ona antu ozungulila iwe, anyamula katundu olemesa, auzeni za mulungu opepusa mavuto onsewo. Mbuye nasochera kutali, ndavutika ndi mafunde opya, opanda mpamvu yanu ndizasochera Mbuye. Owatangata antu ena muzalandira madalitso, otayika muchimo auze ni za Kristu yo, muzapeza chimwemwe chopo watangata ochimwao, aone za Yesu amene anakuchilitsa we chilitsawe. Owatangata antu ena muzalandira madalitso, otayika muchimo auze ni za Kristu yo, muzapeza chimwemwe chopo watangata ochimwao, aone za Yesu amene anakuchilitsa we chilitsawe. Antu ambiri asochelela be, asowa ntendere ndi nsangalaso, zusani wochimwa onse aone, mwasonyeze njirayo. Tibwera kwa inu Mbuye, kuti tipuzise za nsisi zanuzo, popanda thandizo lanu siti zagonjetsa. Owatangata antu ena muzalandira madalitso, otayika muchimo auze ni za Kristu yo, muzapeza chimwemwe chopo watangata ochimwao, aone za Yesu amene anakuchilitsa we chilitsawe. Owatangata antu ena muzalandira madalitso, otayika muchimo auze ni za Kristu yo, muzapeza chimwemwe chopo watangata ochimwao, aone za
Yesu amene anakuchiritsa we chiritsa we aone za Yesu amene anakuchiritsa we chiritsa we aone za Yesu amene anakuchiritsa. Amaende abambo pamene tikufika kumapeto kwa program imeneyi Hymns of Hope Malawi edition. Mmene mutu wake timanena kuti kodi mwampasanji Yehova pa zabwino zimene wakuchitirani. What have you given back to God for all the goodness that He has bestowed upon you? Kodi mwampasanji Yehova pa zabwino. Kodi inu si inu ena mwakwatira, ena mwakondera ma anniversary kani zaka 10 kani zaka 15. Muli ndi chifukwa chokwanira anzanu ena banja lawo mwina wiki imene sinathe, mwina mwezi sunathe, ena ngakhale chaka sadakwanise, koma inuyo muli mpabanja, ena muli ndi wana, anzanu ena akufuna ana koma ana sakuwapezayi, ena muli pa ntchito ngakhale ntchito ikuoneka ngati kuti ndiyopanda ntchito kapena kuti sikukupasani zokwanira, koma there is someone who doesn't even have a single job. Amene iyeyo ngakhale sakudziwa kuti ino angadye chani, koma ndikufuna ndikupemphera amayi ndi abambo kunena kuti mwampasanji Yehova. Yehova aliwokonzeka kunena kuti ifeyo tikathe kupereka nsembe zathu. Nsembe yayikulu imene tingapereke pamaso pa Yehova ndiko kutumikira kwa anthu pamene Yesu Khristu aliposa kubwera posachedwa. Ndikufuna ndikuthokozeni inu nonse amene mumapanga support program imene, komanso inu amene nyimbo zanu mumatumiza, ena mumapereka ma feedback. Ndikufuna ndipemphe magulu oyimba ngati mukufuna nyimbo zanu zikhale pa YouTube channel yathu, komanso mu program zikathe kusewera, tumizani WhatsApp number imene ndikupereka pano +1 269 815 2258. Komanso mungathe kutumiza email victorkaula@gmail.com. Ndizakhala wokonda kupanga add nyimbo zanu komanso ngakhale ma testimonies yanu. Ndikufuna tithokoze magulu oyimba amene nyimbo zanu zimayimbidwa mu program imene. Ambuye akudaliseni. Inu ndine tikudziwa kuti Yesu ali pafupi kubwera ndipo posachedwa Yesu azatitenga kupita kumwamba, koma takonzeka. Tiyeni tiphunzire kumuyamikira Yehova. Mu program ya lero taona mbali zinayi. Mbali yoyambirira ndoyena kuti we need to recognize God's goodness by responding with worship, serving others and living out our faith. Popanga zimenezi zizatipangisa ife kunena kuti tikaonesere ubwino wake wa Yehova, tikapange respond ku ubwino wake wa Yehova. Ife pamene tili pa dziko lapansi Mulungu atipasa udindo kunena kuti tikakhale mboni zake. Kodi mwakonzeka? Ngati muli ready kuti mufuna mukamtumikire Yehova, talembani mu comment section kuti Ambuye, let me be your witness. Ndaona ukulu wanu ndikufuna ndikakutumikireni. Ambuye akhala okondwa kukhala nanu komanso kukupasani mphamvu yokatumikira. Ambuye akudaliseni. Tatiyeni timvere nyimbo ziwiri pamene tikumaliza program imeneyi. Nyimbo yoyambirira tikunena kuti chimwemwe pozatha ntchito, yoyimbidwa ndi Area 25 Adventist Men Choir, kuti chimwemwe pozatha ntchito iyi. Pamene fe tikuntumikira kuzakhala chimwemwe, pamene tikuona anthu amene tatumikira akupulumuka ifeso tikupulumuka, there shall be joy. Kuzakhala chimwemwe. Komanso yachiwiri tikuna kuti pomaliza pa ulendo wanga imene akutiimbira ndi South Malawi Conference Dorcas Choir, akuti pomaliza pa ulendo wanga wa mayi ndi abambo pazakhala chimwemwe chachikulu. Ambuye akudaliseni. Munali ndine Victor Kaula. Zikomo kwambiri ifa munali pamenepo, komanso mumapanga support program imene tapanga ni share ndi anthu ena. Ndikufunirani sabata labwino komanso usiku wabwino kwa inu nonse. Ambuye akudaliseni pamene mukumveranso nyimbo zomaliza ziwiri zimenezi. Bye. Jesus.
yafika yosonga